Hai, nge-unboxing paket receh. Hai Besti, kali ini unboxingnya diambil alih sama si adik ya ah. Tara, ini dia yang aku tunggu. Akhirnya datang juga. Packagingnya sangat rapi dan bagus ya ah. Alhamdulillah, sesuai ya best, real pick gitu loh. Tampilannya sangat mewah, elegan ya Besti. Walaupun harganya gak begitu menguras kantong ya. Datang sesuai ya ah, dan hasilnya juga sesuai Besti. Yuk yang mau samaan, cek linknya langsung ya Besti. Thanks for watching. Bye bye.